Getarkan bibirmu, berbicaralah sayang. Walau kau berdusta, aku takkan marah. Ya, kagak enak, Im. Kata kagak enak lagu lu. Ya, kamarnya komandan gua gila ini. Kasmaran, Bang. Ya, dia baik. Apabila dirimu tak mau bicara, berarti hatimu ada kebimbangan. Ah, suwe lu, Mat. Masa lagu lu kagak enak, nyanyi mulu. Ah, pakai musik. Kau seperti kekasihku yang dulu. Oh, kayak berisik-berisik ya. Ngagetin aja lu mah. Lu nggak ngeliat Ari Lasso lagi main drum apa? Lu lagi jatuh cinta lu ya? Ya begitu dah kira-kira. Janganlah aku merayu, janganlah aku kau goda, tak sanggup ku menahan beban kasih asmara, beban kasih asmara, beban kasih asmara, beban kasih asmara. Cet, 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 cet. Ini gila, lu apa gua, Mas? Ah, dua-duanya. Aduh, pagi-pagi gua dilaguin lagu dangdut, lagu band, lu lagi kasmaran. Ya begitu dah. Susah nyeritain apa? Susah ya. Ada air, gua minta air apa? Haus banget. Ada no air mah. Kalau nggak ada air, kopi. Udah, kopi mah kagak ada, habis. Minum air aja lu kalau mau minum mah. Di situ banyak air? Banyak, lo kali juga. Ah, lu parah banget lu. Gua minta air juga. Itu ada air. Nah itu. Ini tuh main amat kantor sampai kehabisan kopi. Tadi karyawan gua udah pada masuk. Habis sama dia aja pada ngopi tadi pagi-pagi. Nah, tenang aja lu mah. Ntar kita beli kopi mah. Kan jahe gua minum mulu. Ya, minum aja dulu, kopi mah gampang gua ke warung. Iya. Itu si Mutia suka kemari. Mutia yang mana? Buset, itu ponakannya Pak De ngabisin. Pak De ngabisin? Iya. Pak De ngabisin. Nah, itu yang si Bewok, si Bewok. Si Bewok? Iya. Buset, bukan si Bewok. Siapa? Pak De ngademin kali. Iya, Pak De ngademin itu ponakan siapa namanya? Si Tumina. Iya, itu maksud gua. Lu nama orang udah ganti mulu lu. Jadi gua kagak kenal namanya. Nah, lu tahu lu gua. Lu lagi kasmaran ya sama dia. Ya begitu dah. Ah, lu Im kagak boleh ngeliat jidat licin. Rasanya berdebar-debar gitu, Mas. Kaki berdebar-debar basah tinggian. Kayak muluk. Pandangan pertama awal aku berjumpa. Tenang, tereteng. Gua kata mah lu ke rumah Pelong aja. Lu mau ngapain gua ke rumah si Pelong? Nah, daftar jadi artis, siapa tahu lu pakai sama dia. Gua bisa dicambitin bocah, Mat. Gua mah kagak ada bakat dah kalau nyanyi mah. Iya sih emang. Gua mah jadi pertahanan aja biasa dah. Oh, jadi keamanan. Iya, iya dah. Lu lihat nih. Ah, iya, gua tahu. Mas, kan? Mas. Iya, gua tahu. Ah, kantor payah banget ah. Kagak ada kopi. Iya, lu mah ntar gua beli. Berapa renteng sih? Minum mulu. Nanti begini, Mat. Iya. Kalau si Tumina kemari, Iya. Kalau dia perlu kangkung, bayam, daun singkong, lu kasih aja, Mat. Oh iya dah, ntar gua cabutin gampang tuh mah. Kalau perlu, kalau dia minta grame, lu angkatin aja, Mat, sekalian. 2 kintal angkat semua, Im. Ya, jangan nih, lo kan 2 kintal juga makan semua, paling 2, paling dia minta. Pokoknya lu kasih aja. Kali gua semua. Ya nanti gue yang bayar. Iya dah, tenang aja, ntar gua kasih kalau emang dia ada mah. Lu masukin ke karton gua dah. Buset, kasbon mulu. Ya ilah, lu kagak percaya banget sama temen. Gua bukannya kagak percaya sama temen. Ntar kalau gajian gua bayar, kayak lu nggak tahu gua aja. Iya. Lihat, ini mas. Siap komandan, siap, siap, siap. Ya begitu dah. Tuh, seorang kapiten merdeka punyai pedang panjang. Berjalan rak rak rak. Aku seorang kapiten, kapiten, kapiten. Tembak, tung tung tung, tung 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 tung. Merdeka, merdeka kita, merdeka, merdeka kita. Seorang kapiten mempunyai pedang panjang, merdeka, kita. Kapitang. Kapitang nih. Oh. Matangan, Dapat aja lah. Merdeka, merdeka kita. Aduh. Aduh. Sepatunya lucak nih. Ih. Bolong. Ya, yang kemarin. Orang gila yang kemarin itu. Iya itu. Panggil, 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 panggilin. Mau ngapain panggil? Iya panggil. Bro, sini bro. Eh, orang gila lu ketangkap. Biarin masih dia tangkap aja. Bro, sini. Itu, Iya. itu PA banget ya. Anak-anak kayak gitu. Orang gila emang. Itu bang. Panggil, panggil. Nah, TKS ambilnya. Lu nyamperin. Ya, iya, lagi muncul kemari ya. Biarin aja, biarin. Apalagi itu yang diambil itu yang dibawa-bawa ya plastik. Ah, itu apa beri unggulin dia ya? Iya. Bro, sini bro. Sini bro, sini. Nanti sama biar kelihatannya darah, ya tapi baik kayak gitu. Sini bro, sini. Ultraman Talo. Ya, ramen in. Yes, Ya, loncat ya. Pakai salto lagi. Salto ya, foto ya, habis dah. Ultraman Talo. Sini, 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 sini. Ah, lalu apa itu dia? Ah, itu baju gitu amat bro. Kain mana kain? Keras, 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 keras. Ya, apa, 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 sopa, ya, apa, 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 sopa, batu kali dibilang sopa, pak, apa. Bro, masuk, masuk, masuk. Bro, masuk. Nggak mau kayaknya. Iya, makanya bro. Apa? Samen Talo. Samen, Samen Talo. Ultraman Taro. Iya, maksud dia dia nggak mau dipanggil bro, maunya dipanggil Ultraman. Men lo, men lo. Bener-bener ya. Bang, bang, men lo. Kain kemana itu kain? Bang, bang, aduh. Oh, kan, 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 Keren kali itu. kan. Ganti Klaras keren. Makanya. Men lo, Iya. lo. Itu bawa apaan itu? Apaan itu? Eng, Wow. eng, api, Bawa api, kopi. api, Kopi, iya, api. Itu kopinya ya. Nah, Nah, kali. Nah, itu apa lagi tuh yang dibawa itu? Ci, ci, ci. ing, eng, api, Roti. si, si, Iya. Roti. Terus apa lagi itu? ing, Apel, eng, apel. Yang kerupuk dibilang apa? Apel, apel. Iya. Apalagi itu isinya? Cioki. Seperti coki. Iya, kalau bocah itu mah ya. Lah iya itu mah. Mau berapa? 3. Bagi dong satu. Lihat kagak dah, kagak dah. Kagak dah. Ambil. Bukan mulut lo, kagak dah. Nggak mau, nggak mau. Nih, nih. Enggak. Dah, Taruh aja, taruh situ ah. Kagak beres, bukan mulut. Aklat, aklat. Aklat, Ada baterainya. aklat, aklat. Coklat. Aklat, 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 Cuma tuh baterai bukannya coklat. aklat, aklat. Dari mana itu? Ambil, ambil. Nyolong ya? Ambil, ambil. Jangan-jangan boleh nyolong tuh lo ya. Iya. Lah itu banyak banget di plastik. Nah, ambil. Ngambil. Ambil ucok, ambil ucok. Iya. Sama aja itu, nyolong-nyolong juga ya, Mas. Sama aja. Ambil ucok. Ultraman tukang nyolong. Ya. Ultraman-nya ada gelang. Ucok, ucok, ucok. Dibilang nyolong pakai girang Aci, banget aci, ya. aci, Ini kalau bukan orang gila, gue udah bending. aci, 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 aci. Dibilang tukang nyolong terima kasih. Wah, satu dah. Aci, atas, ini mah atas, atas. Lu yang stres mah. Itu kopinya bisa aja tuh, gue belum ngopi. Ambil aja ya. Eh, Megaloman. Utan, utan keman. Utamen talo. Iya, gua Otang. Lu tahu orang namanya Ultraman dipanggil Megaloman gimana sih? lupa. Kopi tuh, kopi. Seduh aja ya. Nah, buat apa itu? Dibawa-bawa. No, no, no. Bukan dibawa doang. No. Iya, iya. Tuh, Meteor mah ada termos, ada gelasnya. Kalau duduk kita Tuh. Leh, boleh, leh, leh, leh. Opi, opi, juga ya, Mas? opi, leh. Wah, ngayu. Tas nih, tas. Lu yang stres mah. Opi, nih, Itu set. Apa sih? Ini mah kopi kadaluarsa mah. Kadaluarsa ini. 2017 ini. Bagaimana ini? Bahas aja, Pak. Utamen tanggung jawab. Tanggung jawab. Tanggung jawab kata dia kalau ngapa-ngapa. Oplang, oplang. Yang seduh aja nih. Ya udah sebusan lo. Oke. Tanggung jawab katanya tuh. Tanggung jawab Iya, Ultraman. tanggung jawab Ultraman. Zen, Zen. Keren, iya. Zen. Udah, seru aja, Zen, Em. Zen. Opina Zen. Zen. Kopi orang gila. Kocek aja, Im, kocek. Temen anggung uap. Temen anggung uap. Antap, opi antap. Coba gua lihat tuh plastik. Ah. Pi anggung awap. Amenen antap. Coba bawa ini yang jambu. Opi antap, opi antap. Bener-bener dah orang gila dah apa aja dibawain. Antap. Ada air tuh. Nih, Ultraman. Besok-besok mah jangan suka nyolong ya. Ya. Masa membela kebenaran nyolong? Talo. Lah, iya. Nih. Talo. Besok lu minta aja sama Ucok. Mis, mis. Iya, minta itu gitu ya. Pasti dikasih ke orang kaya rumah, ya. Talo. Iya, taro. Nah, Ntar kalau umpama kurang kasih, lu bilang terima kasih Maci, ya. maci, gitu ya. 86, 86, tap, tap. Iya. Bapak belum minta. Ya, Iya. 66, 86, tap, tap. Untung komandannya ada di sini. Tes, tes, Ya. tes, Lu yang stres mah. tes. Tap, 86, tes, tes. Iya, 86 dia stres. Apa lu? Bukan lu, apa lu? Buset, pantes bae Tes lu, jamunya lu jangan makan tes itu. lu. Ya udah digigit. Maaf ya, maaf ya. Tes lu. Udah terlanjur makan ini. Oh, tes lu, tes lu. Tuker duit ya. Lu sih, Im. Oh, jangan tes lu, jangan tes lu. Apa lu? Pacet mulu, stres. Oh, tes, tes Kan kagak tahu. 2000 ya. Adi, adi, adi. Mantan, tap, tap. Terus ini. Ayo. Terusin aja, guys. Ah, bener-bener dah segala jamu perhitungan banget. Apa lu, apa lu? Ampun dah apa jambu kerupuk masih dibilang apa? Apa, apa, tes lu, nak, tuh, tuh, tuh. Ini kalau bukan orang gila, gue udah pentung. Tes lu, tes lu, nak. Udah biarin aja, emang kita lagi tangkap. Apa lu? Ya udah kopi minum tuh. Tas stres. Tap, tap, bintang. Iya mantap. Gua bilang juga apa? Kalau begini kan mantep kan. Tap, tap, tap. Gerangan mau rokok nggak? Oh. Aduh, mau dia. Oh. Jangan. Oh, Iya. Canda. Nih. Ultraman, membela kebenaran. Aji. Ya, sama-sama. Dikasih rokok. Ikan. Ikan ya. Ikan, tuh ikan. Salak nih. Ya. Salak nih. Salak nih. Jangan. Salak nih. Salak nih. Salak. Ikan lu diubek-ubek. Salak nih. Lu jangan main di sini dah. Jangan main di sini dah. Salak nih, Sono. Ada mati dah gua gua dah. Ya. Ikan, Yang ikan. ada gua pada pusing pala. Ikan. Udah lu main situ aja gua. Ramen tanggung jawab. Kan rame gua pada mati. Ramen. Udah duduk situ Ultraman lu. Ultraman tanggung jawab. Iya, Ultraman aja di mulut. Apa lu? Ini mau kulitnya kayak ini buang mat ini. Ada yang mau dibuang. Ya. Pulang aja, Pak. Kalau pulang mah kagak keburu kayaknya mat ini. Kagak keburu. Ramen tanggung jawab. Tanggung jawab gimana sih orang pengen buang. Mulut ini lu ada. Aviantop. Pacul aja, pacul ya, pakai pacul ya. Pacul. Iya. Aduh, kagak nanggo ini. Kali kayak itu sama kali no, kalau nggak mau dipakai pacul mah no. Isi itu beda ya? Bisa dikali lo, ngobrol lo no. Aduh, balik mah kagak nahan beneran dah. Iya, daripada lu ntar anu lu di celana. Ya udah sono ke kali. Aduh. Omnya kemana Om? Omnya kemana Om? Ngapa lu? Kemana Om? Diam-diam jangan ikut. Ikut Om. Ini urusan gua sendiri. Ikut Om. Jangan. Dia mau ngebom. Tamen ngau ngebom. Udah sini aja sini ngopi. Udah diam sini ngopi aja Tamen ngopi. ngebom. Iya, udah ngopi situ. Pi, tetap. Iya, ngopi mantep emang. Ayo Jagger, tunggu aku di sini. Waduh, turun susah amat ini ya. Aduh. Aduh, kita kagak mau bikin WC dah. Aduh, bayar banget punya kantor. Anak tinggi banget lagi. Ah, kacau. Belum bener dah. Aduh. Lu diam sini ya. Lu mau ngambil kembang pisang. Woi, mau kemana? Ya, dia kagak ngurangin. Bodoh amat ah. Ultraman ngebom. Wah, suwe banget. Begini nih kalau orang rada-rada nih, aduh. Parah banget dah ah. Ultraman menang. Mat, Ya. kemana itu orang rada-rada? Emang apa? Gua lagi anu ngebom disambitin. Ya, nggak tahu tuh kemana tadi gua ngambil kembang pisang. Ah, bener-bener tuh orang ya. Apa lu? Aku lagi nanggung, main timbuk-timbuk aja. Mana batu gede banget lagi. Tapi cebok kan lu? Nggak cebok mah, lah kagak cebok mah. Kagak enak, lengket bau lagi ya. Lu tawa lagi. Kapan enak gitu? Itu gimana enak lah, jalan juga ngegang. Gara-gara kopi kalimat gue ini ya. Gara-gara kopi. Ya, kopi gak ada luar, Kak. Kopi salahin. Ah, Tapi dari pagi gue belum makan sih. iya pantes lu. Orang di mana-mana kalau belum makan langsung ngopi ya begitu. Lebek yang ada. Ada. Lu kagak ngapa-apa gua lihat. Gua doang mulut. Gua kagak ngapain, gua dari udah sarapan pagi ya. Jamu tuh kali sana tuh. Ya kali ya, yang dia gua makan juga tadi. Ya gua orang kurang-kurang dimakan aja. Makanya langsung konten gua mulut perut gua. Emang lu belum makan aja tuh. Iya. Apa lu kembali ke Cemina apa gimana ya urusannya? Lah. Jadi ini Cikumina. Aduh, gua udah nyari air pada di mana? Air. Iya. Tuh, air tuh. Buset, bukan air gituan, Mas. Air apa? Ya air. Aduh, lu kayak kagak tahu aja, lu kan banyak kenalan lu. Enggak, maksud gua air apa ini? Ngomong gue apa? Yang putar-putar. Ya air obat begitu. Buat apa lu? Ya kan perasaan hati mah beda, Mas. Oh. Dicariin orang bisa dah gitu. Lu kan banyak kenalan lu. Buset, lu bilang aja. Nyari. Biar gua deket sama dia. Iya, gitu. gua ngerti dah kalau begitu mah. Iya, maksudnya biar gua berani gitu. Oh, iya. Sekarang mah begini, Im. Lu jangan suka cari yang gitu-gituan dah. Iya. Gua kasih nih ya triknya ya. Lu dengerin nih. Lu deketin aja Pade. Oh gitu ya? Nah, iya, lu beliin rokok, ya kan? Dia kan suka nyemil. Suka ngemil? Suka nyemil dia. Lu beliin aja tuh lengkoas 3 kilo. Loh, gua baru tahu. Emang dia cemilannya itu, kuat dijimprakan dia. Oh begitu ya? Nah, anteng. Coba dong kalau nggak disuruh main terus lu. Iya, maksudnya gua mau biar supaya pengen berani aja begitu maksudnya. Iya, ntar kalau lama-lama lu suruh main lu pasti berani lu. Oh, kalau masalah beli rokok sama beli lengkoas sih gua sanggup. Iya. Tapi masalah hati gua ini, kayaknya gua maju mundur. Ya udah kayak mobil. Iya. Bikin gua jadi takut begitu. Makanya lu cari lah, lu kan banyak temen lu, paling banyak kenalan gitu lu mah. Ya, ada sih kenalan, cuman ya coba dah lu tolongin gua gitu. Siapa ya? Nah, sekarang gini. Ya, gua bawa ke tabib, lu mau nggak? Tabib? Lah iya, emang gua sakit apaan dibawa ke tabib? Lah, lu kan keremehin dia. Dia mah nih, gua bilangin aja nih ini. Iya. Orang tangannya patah nih. Polsek. Balik lagi, bener lagi. Lempeng lagi gitu? Lempeng lagi. Ya pokoknya gua mau begitu aja, yang penting biar gua ada keberanian begitu maksudnya. Tapi lu mau kan? Ya boleh tuh, kalau bener kata lu mah. Ya, itu sih tergantung lu nih, gua nih. Iya. Apa mau sekarang, apa mau lusa? Oh gitu ya? Lah iya. Ya, pokoknya lebih cepat sih lebih bagus begitu Ya maksudnya. maksud gua begitu. Iya. Mau sekarang lu? Ya ayo kalau sekarang mah. Nah, kalau mau sekarang ya sekarang ayo. Motor lu ada bensinnya nggak? Nggak banyak, penuh bensin mah. Penuh? Ya. Ya cuman lu masih penajem ntar di sono. Ya ilah tenang masalah penajem mah. Ya udah ayo. Yuk. Ini masalah ini mah ntar. Ini kali ya. Si rokok tuh. Ya. Rokok tuh. Pokoknya mantep dah. Iya. Halo, Ko. Selamat sore, Kong. Selamat sore, Mas Eyong. Apa kabar? Nah, baik. Gimana? Kabarnya sehat? Sehat nih, sehat nih. Ya, syukur dah. Kong, kalau sehat mah. Iya. Lu bawa siapa ini? Temen, si Boim ini, temen saya. Oh, si Boim. Saya manggilnya apa namanya gurunya? Kong Fuan. Kong Fuan ini. Oh, Kong Fuan. Iya. Emang Ini mah Cina ya. Turunan kelima Cina. Oh, gitu. Makanya saya sini jadi tabib untuk nolong-nolong orang. Oh, gitu. Orang-orang sekitar sini kalau ada kesusahan mah datangnya ke gua. Oh. Gue di sini udah 5 generasi jadi tabib. Banyak mau tangga-tangga pada datang ke sini. Bukannya tembus tapi malah tambah parah. Ya, Mas, bagaimana urusannya, Mas? Ya, iya. Kemarin tuh ada yang orang patah tangan. Saya nggak mampu tuh. Tak bawa ke tukang las, dilas itu tangannya. Ah, makin parah. Ya udah, Mas, ah, pulang aja. Ulah, kagak beres gitu, kagak manjur begitu mah. Bukan, jangan bercanda. Oh. Agak, mau kagak gitu. Kirain beneran. Ini ada apa, Mat? Pada kesini. Begini, Kong. Ah, Dia ada keperluan nih. apa? Ini lagi kasmaran. Hah? Kasmaran. Betul, Iya. Kong. Maksudnya biar supaya saya berani mendeketin begitu, Kong. Itu mah urusan kecil. Asmara, jatuh cinta, kecil. Kemarin juga ada itu yang suka-sukaan. Datang kemari, kadang ada baik, ada baik. Nah, itu yang saya mau kayak gitu. Itu kayak gitu mah kecil, urusan kecil. Iya, ini sih kok ngomong-ngomong aslinya Jawa apa Cina? Saya keturunan kelima, ada turunan ke Jawa juga ada. Oh, gitu. Orang Tegal. Oh, jadi namanya Kongguan. Kongguan ini kue, tapi kue ini nama aku. Oh, iya. Pantesan cemilan yang kayak Makanya ini. Kongguan dari generasi generasi, akhirnya keluarnya Kongguan. Kayak we. Jadi bisa nih nganuin saya. Kecil, cuma urusan kecil. Yang penting keberanian. Betul. Mental, Iya. mental, harus mental kuat. Hadapin apa-apa kuat. Iya. Ya, begitu, Kong, Iya. maksudnya. Oh, kayak begitu, kayak gitu tujuannya. Ya. Sekarang lu pindah ke situ. Oh, tapi iya. tetapi Sekarang ini pindah sini. Iya, ini lima generasi nih. Oh, lima iya. generasi nih. Iya, Kong. Udah bisa percaya nih. Ini temenmu terapi dulu, Mas. Iya, terapiin aja udah. Mau diapain ke silakan. Ya, ini topinya dibuka, di topinya dibuka. Kalau besok balik. Kalau besok balik. Balik. Seng su heng si feng tu heng Fong sing tong sing heng tu heng Hek hek hop hop Hei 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 hei. Maaf, begini amat. Sabar aja, sabar ya. Sabar, tahan, Im, tahan. Sabar ya. Sabar juga sabar. Hei, berani. Hah? Gua pakai laler, masih kepala. Berani. Tahan aja, tahan. Mental. Oh, Udah. Udah selesai. Udah Udah, Kong. selesai. Udah. Ini nanti sampai rumah, daunnya dilebur. Terus diapain, Kong? Minum rebusannya. Oh, iya. Airnya udah tak siapin pakai air ini. Oh, gitu. Daunnya ini dilebus. Terus minum airnya nggak apa-apa nih. Kagak, paling batuk-batuk. Ya, bikin Ah, masak aja. Bercanda. Oh, iya. Nanti nyampe rumah. Iya, Kong. Ini dilebus. Oh, gitu, Kong. Terus Iya, Kong. masukin ke air ini. Oh, iya. Diminum. Habis minum ini nanti gampang. Oh, jadi berani gitu ya, Kong? Berani, mental. Oh, iya, Kong. Lima generasi, lima Iya. generasi. Tapi lima generasi. Iya dah kalau Ini gitu. udah cukup ini. Ini udah cukup ini? Udah, Kong. udah. Oh, ya udah kalau udah cukup mah. Ya, ini dibawa. Iya, sama airnya nih. Iya. Oh, Iya. iya. Ngomong-ngomong, amplopnya udah disiapin belum? Oh, siap ya tinggal gitu. Udah, tinggal di bubuk. Bagaimana? Ya. Om, penajamnya ngutang dulu ya. Aduh, kayak ambil menti masri ya lo, mas ngutang. Ya habis dia nggak bawa duit. Ketinggalan, Kong. Nah, enggak apa-apa. Ya, Enggak apa-apa. ngutang dulu ya. Ya, enggak apa-apa lah. Jadi ikhlas. Ikhlas, enggak apa-apa. Lu sih, Im. Apa? Buru, lupa gua. Periksain dulu, kek. Ya udah, ayo dah. Ya udah. Tapi nanti balik lagi kan? Iya, ntar dia nih yang nganterin. Oh, iya. Balik lagi, Oh, Kong, iya, pasti. oh, iya. Ya. Udah ya, saya pamit ya. Oh, iya. Udah, pergi dulu ya, Kong. Oh, iya, Permisi dulu ya, Kong ya. Ini semoga berhasil, Kong. Oh, iya, selamat berjuang. Doain ya, Kong ya. Merdeka. Merdeka. Ayo, hati-hati. Lu sih, Im, kagak bawa amplop. Ya, habis gua lupa, gua buru-buru. Aduh, ini tinggal satu. Kasihan, siapa yang utang. Oh, ya. Ada aja.